Stop! Bah, vous me cassez les oreilles! Oh! Je suis Pif Crochu, la sorcière. J'habite ici, dans ce tout petit royaume, tout petit, mini, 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 mini. Hein? Ce royaume est dirigé par un roi, le roi Bon Sire. Oh, c'est un roi doux, mais doux, mais doux, mais doux, mais doux. Bref, c'est aussi un roi séduisant, mais mélancolique, oui, oh. Il est veuf, car la pauvre reine a croqué dans une pomme empoisonnée. Oh, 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 quelle tragédie! Oh, mais qui a bien pu faire une chose pareille? Qui? Oh. Oh. C'est moi! C'est moi! Oh, sinon tout le monde s'entend bien dans ce petit royaume. Pourtant, c'est l'angoisse. Bon Sire a atteint l'âge de la retraite. Il est donc urgent de transmettre le pouvoir, sinon la malédiction s'abattra sur tout le royaume. Comment hein? Ah. Quelle est cette malédiction? Oh. Si la princesse n'est pas mariée avant demain soir minuit, le royaume sera enseveli sous les eaux. Ce sera une catastrophe. Plouf! Tout le monde sous l'eau. Eh, sauf Pif Crochu, bien sûr, j'ai prévu le coup. Ah, j'ai toujours sur moi un gilet de sauvetage. Ça sent la guimauve. Oh, la princesse. Oh, oh, qu'elle est laide. Oh, qu'elle est laide. Oh là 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 là, j'ai fait une fiesta hier. Oh, on a fait le mur avec les copines. Bon, il n'y avait pas beaucoup de jolis garçons, mais on a bien rigolé. Oui, j'ai mal aux cheveux. Je vais aller piquer un petit roupillon. La nuit ne va pas tarder à tomber. C'est fait. Oh. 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 Oh.
Ma fifille, il est l'heure de se lever. Elle me rappelle tellement sa mère. Pourquoi ma reine a-t-elle croqué dans cette grosse pomme verte et brillante, empoisonnée par la sorcière Pifcrochu? Oh. Depuis que ma reine est partie dans l'au-delà, je n'ai plus du goût pour rien. Et je traîne ma tristesse partout sur cette terre. Oh. Pour ma fille, je fais semblant d'être heureux. Et quand je n'y arrive plus, je fredonne quelques refrains. En sirotant un peu de liqueur. Oh, il m'arrive d'avoir le hoquet. Mon nez devient rouge. Je fais des rototos et j'ai mal à la tête. Oui. Parfois, j'ai l'impression qu'un troupeau de vaches fait de l'alpinisme dans ma cervelle, avec des cloches au bout des cornes. Alors, pour me consoler, je chante. Un matin d'été, ma reine est partie dans les bois se promener. Elle aimait les fleurs et cueillait des fruits pour préparer des liqueurs chaque jour pour me plaire. Elle imaginait des choses extraordinaires, mais ce matin-là, elle n'aurait pas dû manger cette pomme-là. Ma reine, je t'aime. Oh ma reine, que tu étais belle. Ma reine, je t'aime. Je me souviens si bien de nos baisers sous la tonnelle. La pomme était verte et tellement brillante que je la lui ai offerte. En croquant le fruit, elle m'a regardé puis s'est évanouie. Je l'ai allongée sur un lit de roses, mais elle n'a plus jamais parlé. Morte comme la pierre, à cause de la pomme empoisonnée par la sorcière. Ma reine, je t'aime. Oh ma reine, que tu étais belle. Ma reine, je t'aime. Je me souviens si bien de nos baisers sous la tonnelle. Debout, ma petite, ton petit déjeuner est prêt. Mmh. Ah, mais papa, je veux dormir encore. Bon, choupinette, je t'ai préparé un chocolat chaud, de la brioche encore tiède et de la confiture de masse. Mais papa, je rêvais que j'étais dans les bois. Oh. J'allais chercher des champignons. Mmh. Je vois débarquer un prince sur un cheval blanc. J'avais ma grande robe rose de princesse. Oh. Avec mes petits souliers dorés. Mmh. Et là, je déchire ma robe, je saute sur le cheval qui se transforme en grosse mouton. Et on démarre à fond la caisse dans un nuage de fumée. Mais que dis-tu là? Mais ce ne sont pas des propos dignes d'une princesse. Allez, viens, ta corbeille est remplie de bonbons, de caramel. Mais pas fort. Une moto. Une moto maintenant. Bah oui, une moto. Il comprend rien. C'est fini l'époque des charrettes et des carrosses. Maintenant, on peut voler dans les airs et toucher les étoiles. Oh, pourquoi il faut toujours se lever? Je ne peux pas dormir comme je veux. Je ne peux pas rêver comme je veux. Avant, j'étais toute petite, pas plus grande que ce trône-là. Je ne parlais pas bien vite, je parlais un peu comme ça. Ma maman était si belle, je m'endormais dans ses bras. Elle chantait comme l'hirondelle, j'aimais tellement sa voix. J'aimerais tellement aimer un homme, j'aimerais tellement être amoureuse. Avoir à moi un royaume dans lequel, oui, je serais heureuse, heureuse. J'aimerais tellement, tellement devenir reine. Et bientôt, trouver mon roi, mon roi. Mon père me fait de la peine. J'ose rien dire, c'est mon papa, papa, papa. Parfois je ferme les yeux, j'imagine un grand chemin où des arbres malicieux me tiendraient par la main pour me guider quelque part où je dormirai un peu, où un jeune homme par hasard m'offrirait des fleurs bleues. J'aimerais tellement aimer un homme,
J'aimerais tellement être amoureuse, avoir à moi un royaume dans lequel, oui, je serai heureuse, heureuse. J'aimerais tellement, tellement devenir reine et bientôt trouver mon roi, mon roi. Mon père me fait de la peine. J'ose rien dire, c'est mon papa, papa, papa. Est-ce que ça peut arriver quand on fait des rêves comme ça, qu'ils deviennent réalité, ou bien est-ce du blabla? Mon père ne veut rien me dire, on dirait qu'il ne veut pas que je puisse m'épanouir en dehors de ses grands bras. J'aimerais tellement aimer un homme, j'aimerais tellement être amoureuse. Ah, cette petite qui rêve d'amour et de liberté, elle peut toujours rêver. Je l'empêcherai d'être heureuse, moi, cette princesse guimauve. Hein? Qu'est-ce que c'est que ça? Oh! Hein? Oh! Hop là! Ah! Voilà, c'était là, donc ça traînait, donc je préfère vous la... On sait jamais des fois que... Hein? C'est... Oh! La pauvre choupinette! C'est petit! Hein? Non? Oui, non, bon, tenez, je voulais... Comme ça, c'est... Ça va aussi, non? Oui! C'est moi qui aurais dû me marier avec le roi Bonsir. C'est moi qui l'aurais dû aimer. Moi. Ah, tant d'amour entre le roi et sa fille. Et moi alors? Mais elle ne paie rien pour attendre. Je me vengerai. Oui. Je me vengerai. Je ne connais pas cette odeur. Et qui est-ce? And now, ladies and gentlemen, please give a warm welcome and put your hands together for the best and the incredible Mr. Black Glasses, Miss Slappy. Yeah. Est-ce que t'as déjà vu un mec avec un corps comme moi qui y arrive seulement avec un, deux, max, trois doigts à soulever une chaise, à soulever le vent? C'est moi le plus balèze, c'est moi le plus puissant. Salut les filles! Eh, c'est qui le plus beau? C'est qui le plus beau? Je suis le plus beau, je suis le meilleur. Si t'as besoin d'un truc, baby, va pas le chercher ailleurs. C'est moi le plus beau, c'est moi le meilleur, ta place. Si t'as besoin d'un truc, baby, va pas chercher ailleurs. Oh, une petite princesse là. Oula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 . Moi je n'ai peur de rien. Et toi, ma belle princesse, si t'es sur mon chemin, tu découvriras l'ivresse. Personne ne résiste à mon charme puissant. Et je prendrai le risque de t'embrasser immédiatement. Tape là. Et c'est qui le plus beau? C'est qui le plus beau? Yeah! Je suis le plus beau, je suis le meilleur. Si t'as besoin d'un truc, baby, va pas chercher ailleurs. C'est moi le plus beau, c'est moi le meilleur. Si t'as besoin d'un truc, baby, va pas chercher ailleurs. Sac à poux, mon cher valet, viens là. Si t'as peur dans la nuit, si t'as peur des sorcières, passe-moi un coup de fil, je viendrai leur botter le derrière. Si t'as peur des oiseaux, si t'as peur des fourmis, envoie-moi un texto en 3 secondes, je serai ici. Hé, hey, chorégraphie. Yeah. Yeah. Je suis le plus beau, je suis le meilleur. Si t'as besoin d'un truc, baby, va pas chercher ailleurs. C'est moi le plus beau, c'est moi le meilleur.
Si t'as besoin d'un truc, baby, va pas chercher. Hey. Ailleurs. Oh. Yeah. Yeah. Oh. Yeah. Yeah. Oh. Hey. Brata. Hey. Je suis le plus beau check. Hey. Check. Check. Yeah. Check. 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 Yeah. Yeah. C'est trop crevant de chanter. Ah ouais, stop. Ah, je vais m'asseoir un peu et écrire quelques vers extra poétiques pour la future princesse que je vais rencontrer. Yeah. Et je lui dirai, listen to me, Sakapu. Well. Hello, baby. Whoa. Allongé sur mon canapé. Yeah. On jouera à la PSP. Je ferai ton bonheur en t'offrirant des cheeseburgers. Moi, si tu préfères le soda, t'inquiète, je serai toujours là. Yeah, man. Yeah, go, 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 go. Yeah, man. Ah. Ah. Sakapu, tu m'as encore refilé tes poux. Oh. Oh, ça m'a ouvert l'appétit, tout ça. Je vais aller me faire un bon gros hamburger avec des grosses frites et un gros pot de mayo et un gros pot de ketchup. Yeah, check. Yeah, check. Check, check, check. Yeah, man. Yeah, yes. Man. Hey, yeah, Maître Gims. C'est Jojo, mon petit pou. Mais il a là tout, ce petit pou. Je vais prendre son pou. Le pou du pou, c'est important. J'aime bien mes pou. Pour moi, mes pou, c'est tout. Et puis, c'est tout. Je suis le lutin des bois, je ne suis jamais triste. Je danse, chante avec joie, de la vie je profite. Je me moque de tout, rien pour moi n'est important. Les humains sont fous et ne sont jamais contents. Sakapu, Sakapu, je m'appelle Sakapu, je suis le lutin des bois. Sakapu, Sakapu, j'ai des poux un peu partout. Qui veut les chercher avec moi? Qui veut les chercher avec moi? J'aime bien faire des farces, j'aime bien mettre de la colle en grosse couche bien grasse sur les sièges de l'école, lancer du papier cul imbibé de savon, ni vu ni connu sur la tête des pions. Sakapu, Sakapu, je m'appelle Sakapu, je suis le lutin des bois. Sakapu, Sakapu, j'ai des poux un peu partout, qui veut les chercher avec moi? Qui veut les chercher avec moi? Oh! J'adore faire des bouillies, ouais, avec n'importe quoi. Ça fait de la chimie, ça me colle entre les doigts. Je mets mon gâteau au four pour tout faire exploser. Ça sent comme un gros prout, impossible de le manger. Sakapu, Sakapu, je m'appelle Sakapu, je suis le lutin des bois. Sakapu, Sakapu, j'ai des poux un peu partout, qui veut les chercher avec moi? Sakapu, Sakapu, je m'appelle Sakapu, je suis le lutin des bois. Oh, la fée Turlututu, ma fée chérie, sais-tu ce qu'il te faudrait? Non. Un baiser sur ta joue moelleuse. Oh. Oh, j'entends une petite voix qui me chante. Oh toi, Sakapu, mon grand lutin des bois, viens embrasser la peau soyeuse de ma petite joue. C'est étrange, mon cœur me dit tout autre chose. Ah, bien sûr. Oh, je l'entends qui me parle. Poupoum, poupoum, mais qui est cet abruti qui cherche à t'embrasser? Bah, je suis sérieux, poupoum, moi. Poupoum, poupoum, c'est Sakapu, le lutin des plus coquins. Non. Poupoum, poupoum, c'est Sakapu qui se gratte toujours un peu partout. Bah, je me suis gratté deux fois aujourd'hui, poupoum, c'est tout. C'est Sakapu qui devrait prendre une petite douche de temps en temps. Ah, c'est vrai poupoum, que j'ai horreur de ça. Donne-lui un baiser pour consoler son âme malade. Oh, d'accord. Oui. Yes. Oh, j'aime quand vous
m'embrasser. Et le prince Islapette, il n'est pas là? Ah, il m'énerve. Ouh là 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 là. Assieds-toi. Sac à poux, dis-moi tout. Bah, il me dit tout le temps de me faire un shampoing pour mes poux. Il est bête, prétentieux et en plus, il se prend pour le roi de Prusse. C'est un gros mytho. Ouais, s'il n'avait pas été aussi idiot, on aurait pu le marier à princesse Guimauve. Ça nous aurait évité la malédiction et on ne serait pas tous morts noyés. Oh, mais c'est pas bête, ça, c'est non. Écoute, provoquons le hasard et organisons un rendez-vous entre le prince et la princesse pour sauver le royaume à l'aide de cette lettre. Quelle lettre? Non, non, parce que là, il n'y a pas... Là, dans ta main. Ouh, toujours rien. Il faudrait peut-être changer les piles de... Sac à poux, sac à poux. Là, dans ta main. Eh ben, toujours... J'aimerais bien que vous me la prêtiez une fois parce que... Bon. Allez, oh là là. Qu'est-ce que c'est... Bah oui, mais... Hein? Tourne! Hein? Tourne! Mets-toi! Ah. Oh là là. Ah, vous auriez pu me le dire, hein. Alors. Ah là, allez, sac à poux, on se concentre. Bon, on va y aller. Alors. Recommence, sac à poux. Chère princesse. Ah oui. Chère princesse, c'est urlututu. Allez à la clairière cet après-midi dans la forêt. Vous y rencontrerez un prince et l'amour. Un prince et l'amour? Bah, ça marchera jamais. Il se la pète et trop naze. Oh, tu as raison, sac à poux. Bah oui. Oh, j'ai une idée. Préparons une potion magique. Pour quoi faire? Pour qu'elle tombe amoureuse. Pour qu'elle tombe amoureuse. Oh la pute. Au chaudron. Voilà. Avec une potion magique, on peut transformer les gens en animaux sympathiques ou en serpents dégoûtants. Avec une potion magique, on peut dire des trucs idiots, que les pierres sont élastiques, que le soleil est un gâteau. On peut croire ce que l'on veut. On est libre d'être heureux. Si vous avez un problème, à l'un de nous faites appel. On trouvera la solution, la recette de la bonne potion. Avec une potion magique, on peut changer les couleurs. Peindre en bleu, électrique, un plat de coquillettes au beurre. On peut faire parler le chien, avoir une soucoupe volante. Creuser un grand souterrain, passer sa vie sous la dent. On peut croire ce que l'on veut, on est libre d'être heureux. Si vous avez un problème, à l'un de nous faites appel. On trouvera la solution, la recette de la bonne potion. Avec une potion magique, on peut faire un grand dîner. En trois claques, c'est pratique, la table est toute installée. Quand on ouvre la soupière, on entend de la musique. Quand on ouvre un camembert, les mouches font de la gymnastique. On peut croire ce que l'on veut, on est libre d'être heureux. Si vous avez un problème, à l'un de nous faites appel. On trouvera la solution, la recette de la bonne potion.
là là. Oh, ça m'a donné soif, tout ça. Oh là là. Allez, hop, un petit coup, là. Non. Ah, qui quoi? Attention, sac à poudre. De potion à effet immédiat. Oh, oh là là, effet immédiat. Oh, un peu plus, et puis... Oh. Tu es sûr que tu n'as rien oublié? Ben non, j'ai rien oublié. Vérifie. Ben, la liqueur de marguerite. Oui. La bave de crapaud. Oui. La queue de rat. Oui. La toile d'araignée. Oui. L'œil de crevette. Oui. La plume de cul. La plume de cul. Ah non, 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 non. Pidon. Pidon. La plume de Cupidon. Ah, Cupidon, le petit ange. Oui. Youh. Et la crotte de nez, j'ai rien oublié. C'est parfait. Alors, ben oui, c'est pas mon style d'oublier des... Ben, souvent, bon, ça peut arriver, mais... La crotte de nez, j'allais l'oublier. Oh là là. Oh, j'ai eu chaud. Et alors... Oh là là là, c'est pas une année à crotte de nez, hein. Excusez-moi, bonjour. Est-ce que quelqu'un aurait une crotte de nez à me prêter, s'il vous plaît? Non, c'est pour... c'est parce que j'ai des gens qui viennent à la maison. Ouais, là, il faut pas... Non, parce que je peux pas... Ouais, salut, ça va bien, ouais. Ah ouais, vous jouez de la... Ouais, j'adore, moi, tout ce qui est... Les violons, tout ça, j'adore. Hein, c'est... excusez-moi de vous déranger, là, mais... c'est parce que j'ai un petit cocktail pour ce soir, j'ai du mot. Est-ce que quelqu'un aurait une crotte de nez à me prêter, s'il vous plaît? Je vous la rends de la semaine prochaine, quoi, parce que... Je suis un peu... là, je suis un peu chelem, là, puis voilà, j'ai oublié, je sais pas pourquoi... Non. Non, bah tant pis, c'est pas grave, je vais me débrouiller, quoi. Bon, bah écoutez, à la... Hein? Ah, t'en vois? Ah ouais, merci, ah, c'est super sympa, parce que... Ouais, bah écoute, ouais, elle a l'air super belle, en plus, quoi. Bon, bah écoute, je te ramène ça, bon, comme je te dis, hein, je peux pas trop, mais la semaine prochaine, quoi, je te textote, hein, et puis... Et bah écoutez, je vous dis à la chaîne pro, parce que là, je suis... hyper over, méga booké, là. J'arrête pas. Hein. Allez, bon, à la chaîne pro, ouais. Ouais, lui, ça, ouais, celle... Ouais, hop, hein. Crotte de nez. Et maintenant, la lettre pour la princesse. Oh là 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 là. Mais qu'est-ce que je m'ennuie dans ce château. Mais qu'est-ce que c'est que cette chose qui tombe du ciel? Hop. Ah. Hop. Voilà. Mais... Ah. Hop. Ah. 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 Un éventail. Non, non, non. Ah. Déplie ce bateau de papier, il y a un message important à l'intérieur. Mais qui peut bien m'écrire à cette heure-ci? Ah bon? Ah oui? Attendez, on va voir. Chère princesse, oh, c'est moi. C'est Turlututu. Oh, la petite fée Turlututu. Allez à la clairière cet après-midi dans la forêt. Dans la forêt. Vous y rencontrerez un prince et l'amour. Vous y rencontrerez un prince et l'amour. Oh, un prince et l'amour. Oh, ah.
Je... Oh. Ah. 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 Oh. Chère princesse, c'est Hurlututu. Rendez-vous cet après-midi dans la forêt. Vous y rencontrerez un prince et... Oh ! Et l'amour ! Oh ! Cette fois, je l'aurai. Elle est rôtie d'avance. La voilà prête. Être totalement embobiné. Je déposerai cette pomme empoisonnée dans son panier quand elle ira retrouver le prince dans la forêt. Et là, quick. Il y a bien longtemps, j'étais une jeune fille qui rêvait d'amant, de baiser dans les brindilles. Il y a bien longtemps, je tombais amoureuse d'un jeune homme charmant qui me rendrait heureuse. Mais ce prince est parti avec une demoiselle beaucoup trop, trop jolie, beaucoup, beaucoup trop belle. Ils se marièrent ici, eurent tout de suite un enfant. Cette fille qui aujourd'hui cherche aussi un amant. Avant, j'étais belle, jeune et jolie. Je rêvais d'être la reine, d'être tout à lui. Oh, j'aimais le roi à la folie. Je rêvais d'être la reine. J'étais si heureux rayonnant d'amour que mon cœur amoureux est devenu trop lourd. Jalouse et dépitée, j'offris à la reine une pomme empoisonnée qui lui glace à les veines. Comme ce matin-là, je vais assassiner une princesse ou bien mon roi. Mon roi tant adoré, pendant que le jeune homme lui donnera un baiser, je déposerai ma pomme tout au fond du panier. Avant, j'étais belle, jeune et jolie. Je rêvais d'être la reine, d'être tout à lui. Où j'aimais le roi à la folie. Je rêvais d'être la reine. Oh ! Il n'y a personne. Comment ? Oh ! J'ai rendez-vous avec un prince. Psst, psst. J'ai rendez-vous avec un prince, mais je ne sais pas qui c'est. De quel pays, de quelle province peut-il débarquer ?
J'espère qu'il va me plaire, que c'est pas un blaireau, qu'il a des petits cheveux en l'air, la cape de Zorro. J'ai rendez-vous avec un prince, mais je ne sais pas qui c'est. De quel pays, de quelle province peut-il débarquer? J'espère qu'il va me plaire, qu'il a une moto, une fusée qui accélère, pas un petit vélo. J'ai rendez-vous avec un prince. Suis-je au bon endroit du rendez-vous? Est-ce la bonne heure? Oh, aurais-je été victime d'un canular? Princesse! Quel drôle de prince! Vous êtes le prince? Pas du tout, du tout, du tout. Non, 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 vous y êtes pas du tout, du tout. Du... Il est vraiment bizarre. Je suis son valet. Le prince Islapette va arriver. Le prince Islapette? Oui, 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 oui. Et pour vous faire patienter, il vous a concocté ce petit cocktail à effet immédiat. Oui. Donc, pas tout de suite. Prince Islapette. Prince, vite, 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 parce que vous avez... Oh, que vous êtes beau! Qui êtes-vous? Bah, sac à peau. Sac à peau, comme c'est chou. Ah bon? Oh, vous êtes magnifique. Vous trouvez? Vous pourriez gagner des concours de beauté, vous savez. Vraiment? Votre visage est comme la lune. Oh. Vous sentez la rose. Bon, pas plus que d'habitude, hein. Et vos oreilles? Vos oreilles ont une forme d'étoile de mer. Quant à vos petits sourcils broussailleux, ils me mettent dans un état. Dans un état. Je suis peut-être allé un peu fort sur la crotte de nez. Voulez-vous vous marier avec moi? Qui? Moi? Moi, votre époux? Non, non, mais ça serait pas pour me déplaire, hein, mais... Super! Non, mais... Je vais l'annoncer à mon père. Ah, non, non, oui. non, c'est pas Papa. Possible. Non, n'écoutez pas parce que... J'ai... Papa! Moi, son époux! Moi et mes poux! Oh là là! Remarque, elle est si belle. On dirait une coccinelle. Oh! Une hirondelle. Une gazelle. Du babybel. Suis-je fou d'elle? Mais que va dire Islapette? Oh là là, me voilà dans de beaux draps et j'ai pas trop l'habitude. Hein. Oh là là, c'est de sa faute aussi à lui. Il n'avait qu'à être là à l'heure au rendez-vous. Toujours à se maquiller pendant des heures devant sa glace, à s'épiler les poils du nez et à s'habiller là avec tous ces trucs qui brillent. Là. Oh là là, comment... Hey, sac à poux! Hein? Comment tu me trouves? Ben, beau comme d'habitude. Yeah! Alors, elle est où cette princesse? La princesse? Non, j'ai pas vu de princesse. Non. La princesse, sac à poux. Ah oui, d'accord. Ah oui, je pensais que vous parliez d'une autre. Ah oui, celle. Ouais, elle est partie annoncer à son père son mariage. Bah, et avec qui? Bah, avec vous. Je ne l'ai même pas rencontrée. Hein? Je ne l'ai même pas rencontrée, elle est d'accord. Ah oui, j'ai tout arrangé. Elle est comment? Elle est belle? Oh si, elle est belle. On dirait un petit colibri qui viendrait butiner une orchidée jolie d'une contrée lointaine. Là bon, où deux femmes lascives... Ça va. Est-ce qu'elle est riche? Oui, probablement, mais peu importe. Alors tout le royaume sera à moi? Oui. Le château? Oui. Les musiciens? Oui. Les écuries? Oui. Le baby-foot? Oui. Et je pourrai jouer toute la journée sans rien faire d'autre? Oui. Yeah! Je vais devenir encore plus riche! Oui. Je vais vite demander la main de la princesse au roi bon sire! Encore plus riche! Encore plus riche! En m'avouant sa flamme, la belle emplit mon âme d'un infini bonheur qui inonde mon cœur.
Deviendrai-je son époux, me demande mes époux. Je ne souhaite qu'une chose, qu'elle devienne ma rose. Père, j'ai quelque chose de très important à vous dire. Je sais. J'ai quelque chose de tellement Je sais. J'ai quelque chose de très important. Je sais. Mais je sais que tu as grandi, que tu aimerais être amoureuse et devenir reine. Oh, où as-tu cueilli ces beaux fruits? Je peux. J'ai enfin rencontré le plus charmant des hommes. Ah bon? Oh, il est tellement beau. Oh, il est beau en plus. Oh là là, qu'est-ce qu'elle brille cette pomme, c'est incroyable, non? Et puis surtout, oui. Je l'aime. Elle l'aime. Tu l'aimes? Eh bien, si tu l'aimes, va, ma fille. Va te préparer pour la cérémonie. La cérémonie? Ben, la cérémonie du mariage. Le mariage? Oh, je vais me marier. Oui. Je vais me marier. Oh, ma fille est enfin tombée amoureuse du prince Islapette. Désormais, notre royaume est sauvé. Oh, oh, ma fille a grandi, mais moi, je vieillis. Oui. Oh là là. Oh, oh, ma douce, ma reine d'autrefois, où es-tu? Me vois-tu de là où tu es? M'entends-tu à travers ces cris? Si seulement tu pouvais être là à côté de moi. Je dois laisser partir notre fille. Oui, quel supplice. Ma choupinette. Roi bon sire, mais que se passe-t-il encore? Vous n'êtes pas content? Ma fille va partir. Oh, ah bah oui, mais ça, c'est la vie. Bon, c'est la vie, oui. Oh. Regardez-moi. Je sais faire la mouche. Admettons. Je sais faire le gros ours. Arrêtez, vous me faites peur. Je sais faire l'araignée. C'est rigolo. Je sais faire
le roi. Ah, je suis tristement triste. Bah, si c'est pour se moquer, c'est pas la peine. Hein. Je voudrais arriver à sécher vos larmes, vos yeux embués. Allez, venez danser. Non. Et riez, oubliez, regardez. Non. Je sais faire la poule. Elle va nous pondre un œuf. Je sais faire la pétasse. Ah ouais, tu trouves, c'est pas vrai. Hein. Ah ouais, vous avez des facilités aussi. Hein. Je sais faire la sorcière. C'est moi la plus belle qui entend. J'en connais une méchante. Je sais faire le cochon. Oh, moi aussi. Je voudrais arriver à sécher vos larmes, vos yeux embués. Allez, venez danser. Non. Riez, oubliez, regardez. Je sais faire Laurent Houtan. Laurent qui? Je connais pas. Je sais faire le poisson rouge. Oh, c'est rigolo ça. Oh, oh, j'adore. Je sais faire le chihuahua. Oh, j'en avais un quand j'étais tout petit. Comment il s'appelait? Pikachu, il s'appelait. Je sais faire la petite fée qui va vous embrasser. Je voudrais arriver à sécher vos larmes, vos yeux embués. Allez, venez danser et prenez mes baisers après moi. Bon, si, et un. Un. Droite. Droite. Ensemble. Et un. Et deux. Droite. Gauche. Droite. Gauche. Entre chat. Oh, oh, c'est rigolo. Oh, je vole. Je vole littéralement. Oh là là. Oh, et là, attention, là, traversez. Traverse. Et débouler. Tabouler. Ouais, hop là. Oh, sur les tutus. Vous n'auriez pas vu. Ah. Vous savez, si je suis triste, c'est malgré moi. Vous devez me trouver ridicule. Pas du tout, roi Bonsir. Oh, si. Vous êtes parfait. Bon, allez, on met le turbo. Pour? Bah, pour la cérémonie. La cérémonie. La cérémonie du mariage. Ah oui, oh mon Dieu, oh oui. Oh, oh là là. Le mariage. Viendra un jour, bon sire viendra, il sera amoureux de moi, il sera amoureux
Un jour, bon sire viendra. Oh, un jour. Mais ils n'ont pas mangé ma pomme. Une si belle pomme. Mais comment vais-je faire? J'ai un plan B. Je vais déposer cette pomme empoisonnée sur le gâteau des mariés. Ils vont la voir. Ils vont l'attraper. Ils vont la désirer. Ils vont la croquer. Ils vont la mâcher. Ils vont l'avaler. Ils vont la diger. Ils vont la... C'est bizarre. Je ne me sens pas très bien. Je vois tout flou. En fait, je ne vois plus rien. J'ai la tête qui tourne dans tous les sens. Mon squelette, malgré moi, danse. J'ai compris, ça y est. La pomme, celle-là que je viens de manger. Cette pomme m'assomme. Je tourne en rond. Comme un poisson, je tourne en rond. Comme un poisson. J'aurais dû ne pas boire ce poison, car je sais bien qu'il transforme en poisson. Ça me pique partout dans le bidon. J'ai des arêtes en constriction. J'ai compris, ça y est. La pomme. Celle-là que je viens de manger, cette pomme m'assomme, je tourne en rond. Comme un poisson, je tourne en rond. Comme un poisson, ça tourne. J'ai mal au crâne.
Mais qu'est-ce que c'est que tout ce bazar, là ? Psst ! Princesse Guimauve ! Princesse Guimauve ! Ah ! Ah ! Qui êtes-vous ? Ah ! J'ai l'impression de vous connaître. Ben, je suis Sac à Poux. Sac à Poux ? Oui. Oh ! Qu'est-ce que je vous ai dit ? Que vous vouliez vous marier avec moi. Ah oui, ça y est, je me souviens. Mais bon, ça, c'est à cause de la potion magique à effet immédiat. Mais alors, qu'est-ce qui se passe ici ? Ben, votre père va vous marier avec le prince Islapette. Le prince Islapette ? Oui. Mais c'est qui, celui-là ? Mon ancien maître, votre futur mari. Et comme désormais il va vivre ici, près de vous, il n'a plus besoin de moi, alors je m'en vais. Et vous allez où ? Oh, je pars à l'aventure. À l'aventure ? Oui. Me faire des amis partout. À Mexico ou au Pérou. Au Pérou ! Découvrir le vent, les mers, la lune argentée. La lune argentée ! Il se fait tard. Je dois vous laisser, car je pars ce soir avec mon petit baluchon. Avec son petit baluchon. Bon. Allez. Ah oui, d'accord. Ah non, parce que moi, je... Je sais pas. Non, excusez, autant pour moi. Parce que... par contre... Je sais pas. Non, Non, c'est comme vous voulez. Oh là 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 là, que c'est beau, bibi. Oh là là. Oh, il ne manque plus que le prince Islapette. Et la cérémonie va bientôt pouvoir commencer. Oh, un paparazzo. Un deuxième paparazzo, oui. Oh, un troisième. Oh, que de paparazzi. Oui, la photo. Voilà. Hop. En attendant de rencontrer un prince à aimer, j'ai envie de parcourir le monde. J'ai envie de visiter la lune argentée, vérifier si la terre est ronde. Je ne suis pas amoureuse. Ce prince, je ne le connais pas. Ce rêve en rose ne me rend pas heureuse. Voilà. Prince Islapette est un peu sot. Je ne suis pas prête pour le grand saut. Je préfère partir en voyage. Me faire des amis partout. À Mexico, au Pérou. Je n'ai pas envie d'être sage. Je ne suis pas amoureuse. Ce prince, je ne le connais pas. Ce rêve en rose ne me rend pas heureuse. Voilà. Si je suis sur cette terre, acceptez-le mon père, c'est pour vivre l'aventure. Découvrir le vent, les mers, les volcans, les cratères, toutes les choses de la nature. Je ne suis pas amoureuse, ce prince,
le connais pas. Ce rêve en rose ne me rend pas heureuse. Voilà, voilà. L'amour, le vrai, ça ne se commande pas. En un éclair, ça vous tombe dans les bras. L'amour, le vrai, ça ne se force pas. Je m'en vais dans les airs avec le lutin des bois. Oh là, ma choupinette! Mais qu'est-ce qui... Oh, oh là, mais qu'est-ce qui... Oh mon Dieu! Oh Dieu! La maman! La maman! La malédiction! Il se mit à pleuvoir. L'orage fonda en roi. Chacun s'attendait à une catastrophe. On craignait de recevoir une grande vague sur la tête ou de voir le sol se transformer en piscine. Minuit sonna. Et rien ne se passa. Bah, à une heure, pas davantage. À deux heures non plus. Bah, le jour se leva, comme d'habitude. Le ciel était clair. Les petits animaux s'éveillaient dans la forêt. Et chacun comprit que la vieille malédiction n'avait existé que dans leur tête. Dans leur tête ? Mais que dites-vous là ? Tout ce qu'on me raconte depuis que je suis tout petit ne serait que sornette et balivernes. Ce sont des histoires. Des histoires ? Mais qui donc raconte ces histoires et dans quel but ? Ah, ça dépend. Certains le font pour rêver, d'autres pour mener le monde par le bout du nez. Par le bout du nez ? Mais je ne veux pas qu'on touche à mon nez. Il est assez grand comme ça, ça doit faire mal en plus. Ah, bon, sire, c'est une image. Une image ? Une image. Non, vraiment, je... Non. Par exemple, si je dis « j'ai un chat dans la gorge ». Oh mon Dieu ! Mais non, justement, personne n'est resté coincé à l'intérieur. Et pourtant, ça me gratouille. Je ne comprends rien, mon chat dort tranquillement au coin du feu et ma gorge ne me gratte pas. Laissez tomber. Tout ça pour dire que certains croient aux histoires qu'on leur raconte et d'autres non. Oui, mais en attendant, moi j'ai cru à cette malédiction. Ça fait 15 jours que je prends des cours de natation à la piscine municipale à cause de toute cette flotte qui était sans baisse. Habite, on met les pinceaux. Oh là là. Non mais attendez, le forfait de 20 euros, ça m'a quand même coûté 22,50 euros. Roi Bonsir. Bah, c'est une somme quand même. Il faut vous reposer un petit peu. Bah oui, mais... Asseyez-vous un petit peu. Parce qu'il ne faut pas croire, hein. J'ai qu'une toute petite retraite, moi. Roi les Bonsir. Gens s'imaginent parce que j'ai été roi. Pas du tout, vous seriez surpris, hein. Respirez un mais petit peu. Et qu'est-ce que je vais faire de ces coupons, moi? Je ne sais pas. Pourriez-vous me les mettre sur le bon coin? Asseyez-vous déjà. Non, parce que je n'ai pas resté avec tout ça sur les respirez bras. Respirez doucement, oh, calmez-vous. Bah, alors. Voilà. Non, mais vraiment, parce que je ne sais pas quoi faire de tous ces... Regardez dans le ciel. Comment? Sakapou et princesse Kiro. Ma choupinette! Ah bon? Ah oui, c'est pas mal. Ouais. Je sais faire le gros ours. Toi aussi, c'est pas mal. Oui, enfin. Je sais faire l'araignée. Non, j'aime autant pas. J'aime... Oui, j'aime pas les araignées. J'aime mieux un autre animal. Je sais faire le roi. Je suis triste. Oui, bah si c'est pour se moquer. Je voudrais arriver à sécher vos larmes, vos yeux embués.